alam turanggo ate tanggo manyang taurai ate pintu yo alam ta'azim curito ko dia lia kaba tentang itu ona urang di bara labu kabalai nak kampe angke ditinggalkan daerah orang batipu masuk ke kaset nang kampe dietong le urang nandi Jambi disabui dulu si Abu Bakar nanti tinggal di dusun Rantampino Karajo mamotong gata odek lamu tinggal di sinan nari kadako bulan puaso apo pangana yo Abu Bakar sarancak di rantau urang rancak di kampung bulan puaso Orancak di kampung yoba ibadat itu pangana dan Abu Bakar bule pangana nak ke kampung dibuka tabuangan kepeng Obarapo kepeng tak kumpul kasadonyo sabanyak tinggi goratui ribu Onan minta permisi bake kawan minta permisi yo kandu samang co itu bana dan nyolai barang ke Abu Bakar dari dusun dituju daerah kota naik oplet sama so itu alun oplet malarikan onde jiwili sama so itu wala sarantang pajalan cukui katigo le rantang panjang lamu dek lambe o tengah jalan lah masuk di kota Jambi onan di Bali leo leti bosinan tabayang rosna o biniawa di Bali cincin jo subang galang di Bang Ali jo lontinu Olabi kepeng 50 tinggal 250 tabayang buyung Abu Nasr nyo cari ke kantu apa pasir Jambi Oba jalan lah buyung Abu Bakar Biyo dek lamo lambe di jalan Tibo di kantu apa pasir Jambi Bakato ke Abu Nasr Abu Nasr dangakan mola barang-barang basika duduk ke ilie lalu dibandakan dangak dek Nasr sambil duduk ikona batin dilayakan Yo hari kadako Abu Nasr bulan puaso sarancak-rancak di rantau urang bulan puaso rancak di kampung bulan puaso rancak di kampung bayi badat rancak di kampung kita kabar amal marilah awak pulang ke kampung Bu Nasari itu katonyo masuk itu manjawab buyung Abu Nasr onde kakak dangakan mola maka ko itu kato sabananyo maka itu kan kato sabananyo cuma sakete dikatokan baras
masuk lapi pulau punjuang urang membaka saruk balai ingin hati nak mamaluk gunung ngapodayo. Oh tangan dak sampai kakak kanala tahu ju kok gaji 1000 nan sabulan kabarapo bana kabanyaknyo. Oh kini pai sajo lauda balik pulang pai lauda nang ke kampung sinan menjawab Abu Bakar onasar dangakan mola dak olu awak pai samo pai kini kan pulang samo pulang lebu nasar iko iyo ba itu banana nambo le ado kepeng 300 Abi balanjo 50 tinggal 250 asanamu Abu Nasar balik pulang dibagi 2 kepeng iko lah Abu Nasar Komandang kata rupo itu menjawab si Abu Nasar onde kakak dangakan mola kalau itu kata sabananyo kok batamu elok samu elok yodai memang karancak rupo iko kok batamu buruk jo baik kok tersabui di udana lamo-lamo dai urang banse apa ibu hati madai. Oh kini pai sajo lah udah pulang ke kampung madai. Kok batanyo orang di kampung katokan ambo tak basuh katokan ambo tak batamu walaupun rosni nambatanyo katokan ambo nak basuh kai. Oh hilang nambalun tentu arah mati nambalun tentu kubur maka balik sajo lah udah pulang yodai. Mandanga kata rupa itu sehinggonyo Abu Nasar tak namu balik pulang kalau indak balik pulang ikolah kepeng nan 10 selamat tinggal Abu Nasar selamat jalan kakak kini ba itu bana dan nanyolai bajalan buyong Bu Bakar lah tinggal candokan tua pak dan napasira kamano Bu Bakar jalan ke loket oto ditujunyo bajalan talita telita teletai bakacang memanjik junjung dekat talita telalai lalai dek rupo anggang manjalang gunung satu tibo di loket oto. Oh dapik lah oto kama nompang apola motor nyonan dapik kalau dem bilang masuk itu ocap macan merek otoko kalau ocap macan kadi bilang oh tambangan tarui ke Jambi Jawa itu bana masuk itu dari Jambi ke kota Padang dari Padang ke Padang Panjang co itu lenyo oto karcis di Bali kepeng tinggal nak kalamu antaronyo pasisi naik lekasadonyo sitokar lah siap lah di balakang dan Abu Bakar lah naik puluh oto barang ke anyolai masalah padi lerang di benteng lepupui telatak lah di pamatang masih ni di roda bagel yang bakaja kabui di balakang barang ke oto anyolai taluk la bayu labuan kapa ulando la turun le basi koci le kota Jambi selamat tinggal tanah Minang jawe la kami kita tinggalkan Abu Bakar sedang menuju ranah tanah Minang tolie buyuang Abu Nasar di kantu apa pasira Jambi Bakar pai Nasar bamanuang apo bana di nanyo manuangkan oyo juwo kato Abu Bakar sarancak-rancak di rantau orang rancak bulan puang asonan di kampung orang cak di kampung awak beribadah ba itu bana mula kini tabayang kampung joi laman tadiri ranah
orang batipu tampak rasonyo gunung Marapi singgah ngalang tagak kamanjang agung raso tadarun lemban raso tampak cendo di kampung tabayang mande kajoadi ko iyo lai pulang di bulan puaso o apo nantakana mola di bunasar dek karanu awak lai urang surau ju kalau nantu tuo pai taraweh peka surau tentu nyobao pabukalan na nyobao mola kini lapek bugi kolak cubada na nyobao kadang-kadang kolak sagubon na itu bana masu itu. Oh kalau sudah awak kini bulan puasa tentu orang bapita pulo kadapek pulo bari pita dan bilang le cando Abu Nasr ruponyo bulek pangana nak babalik bulek pangana nak ke kampung nyoturi apa bagulang ambe onde apa dangaken mola apa onde apa dangakan molari kadakok bulan puasa nanta niat di dalam hati ambo nak balik pikakang ampun ya pak Oh izinkan ambo ke kampung mandanga kato Bu Nasr menjawab candonyo apa onak kandung Bu Nasr nae kalau waang nak pulang ke kampung nak putui rundiang jo apa jo ete ang mangecek to di rumah la Bu Nasr tutui lakantu hari kini tu katonyo maso itu mandang akato na kini la ditutui candonyo kantu apa babalik Jo Bu Nasr babalik kata lang banjar ke rumah apa ka dituju dikida Bu Nasr jalan disugo apa mai diangkan kaba jalan talita lita talita talito leto bak kacang mamanje junjung le kata lita ta ibu nambah anggang jalan gunung sarantang duo rantang tiba di rumah pak kini lah duduk ate kurisi tampe tangan di meja elo sajo nanyo kaji mularat bang alun kanyo kana Lata-lata air di sinan baru bakato mula kini apa pasira jambi kanamonyo apo katonyo pak pasira ozara dangakan molarai harikan kadako bulan puaso nantaniat ati Bu Nasr nantara sore di kiro-kiro bak duri di dalam daging bak tulang dalam rangkuangan nyotara raso juo. Oh inyo nak pulang pika kampung kini coiko de Zahara derai ya ngambil tabuangan kepeng Nasr onde di mandang katoco itu malenggo etek ka dalam nyo ambil candole anak kuncinya buka dalam hari gadang leci daka duo daki enyo sadaka sajole nampak gunung nanyo ambil candonyo kini
yo kan kini masuk itu tabungan yo ambil 2 buah dibawa cendok kedua talatak di atas meja bakato etek Zahara. Apa lekato etek Zahara kapiang dan kunci tu biar dan kapiang nanti ko itu bana masuk itu la samo mangapiang ate meja la taserrak kepiang banyak-banyak tepana buyuang bunasar apa bana nanyo panakan awak kini makini nak ma bakandak pulang. Oh kini lo kepiang dietong apa jo etek ko entah kok laika dia awak kepiang ikut tuane. Yo anta kok laika dia awak kepiang nangko itu pangana mola kini rambujang ko dietong kepiang dia apa. Oh barapo kepeng takumpul sebanyak 300.000 onan bakato le apa bagulambe bunasar dangakan mola ko iyo waang pulang ke kampung ngambil kepeng nak kanduangai. Dan bilang buyuang bunasar adat Minang tekana ju babana adat raminang selita litaknya pari sekali gak babaso ju jalan apa pak kepeng diambo atau kan kini jalan utang mangkok sebanyak iko bana. Oh menjawab le apa bagulambe oh bunasar dangakan mola waang urang kiramat yuang idui-idui nan biasa timbangan kata apa 1 ton yuang paling banyak kini lah sampai setengah 2 ton kepatang ko 2 ton kurang seketik itu ketonyokin rasaki yang bananya namurana waang sudah kami sangko anak kontan dari dunia sampai akhirat dari hidup sampai ke mati. Jadi kalau bertimbang kata kami pembagian waang nasar kini kami asyangkan hai ko lah dapet pembagian waang tarimo lana kepiang iko na cuma seketik dikatakan kok nyampang pulang ke kampung. Capek babali ang kamari nanta niat yuang di dalam hati nanta raso dikiro-kiro waang diambil jadi juru tuli dalam kantu tulisan waang rancak bana nasare. Tulisan yo waang rancak bana mandanga kato itu nanetek bakato pulo yo capek balik kemari yo nak itu kato nyo kini ko lape bulan puasa ja lama-lama bana di kampung tercanggung etek dia yo waang Abu Nasar lagalak sajonyo tarimo kepiang di sinan nonde apa dangakan mola gunung kulam sudah talelang di ulu rajo manobatkan pulau putih pulau panginang katigo pulau bentuk taji jasuk kenapa joete tak kailang sudah babu bakabekan letak di peti tak hilang di dalam rangkai hati. Ka basalam cando jo apa jo etek basalam pulon detek sarato apa le pulau talam pulau tarika katigo pulau bantuk taji yo jawe salam apa jo etek lenang katingga ambo barangke hari kini ona balai pincalang soa suku walo ayaji pejalan tolong jodoa minta selamat pulang pai kasuwo la jalan karambano kakida jalan kamalako josuwo jawe karilan jokida pui oya yematoe
Cancang loba gulai sinangi digulai anak urang kambang lawi sabak karang manangi bacarai laria joga lombang ba itu bana mula nyolai O nasar barangke dari sinan la tinggalkan tu pak pasira nasar manuju Andela loket la oto bungkusan ketek langsung kaloket masoi itu lelamu lambek di jalan latibo di loket oto lesanang di dalam hati di oh iyalah sanang di dalam hati O satu nyokini dan dem bilang dicali oto nan taga oto nan sadang nan tak ado cuma oto Jambi Jaya ado tagak sebuah kalau kan motor Jambi Jaya tambangan Jambi ke Bangko tapi nan hari itu oto ko ndak ke Bangko oto dicetir pemerintah sebanyak 5 balai orang mangkuk rombongan kata Naminang Abu Nasar bakat tuju Oda sopir dah akan mula anda kamano to apa kalau to den yuang kam tanyo tambangan Jambi ka Bangko tapi hari ko yuang dak ka Bangko to diceter pemerintah sebanyak 5 balai orang menuju resort Tanah Minang sanang hatinya Abu Nasar ko iyo pak karana Tanah Minang bawa manompang badan ambo bawa manompang badan awak mapaknya tempekan ko di sinan o mande di dalam o sakit payah mapa kasianilah sekali nanti Mandanga le kato mula rupu itu dan bilang le cando mula nyolai Yo apa pangana sopir oto ko nak masuk kodo surat jalan ko dan kini kasaku kalaloknyo anak di rumah barazaki ko iyo ang nak manompang diwo pai karana Tanah Minang abai ongko sekali yong janang sabui kau orang nam banyak tu dek karano rombongan pamaring intai Odek karano rombongan pemerintah kini cuy ko mula diapa lah ditarimo kepeng mongko soto o indak kalamu antaronyo olah tibo rombongan pemerintah sebanyak 5 balai orang lah naik kate oto sopir jostokar naik pulo Abu Nasar naik di balang akang oto menuju Tanah Minang di Bayu Labuan Kapaulan dole turun basi koti
selamat tinggal tanah Minang jawe lah kami Jambi Jaya otu la barangke tinggal daerah kota Jambi malun lecando sopirotu dari satu opor kadu Jotigo yoto balarikan balun dagang di sinan jo ampe lari mangkok sero dari yang mandar yang lekasi alui Kajaba kajale batu kete buni kasih ungkaka datang le buni langki sewoto lari dek lamo oto malarikan jauh basarang dake juo tibo sekali di palimu baranti makan pesisi sinan Jambi Jaya baru keniyo kabaranti cak macan baru barangke apo tando baru barangke masih tampak kabuinya tinggal layai tampaklah kabui di belakang denetong oto Jambi Jaya rombongan pemerintah sebanyak 5 bale urang lah makan pulonyo di sinan Abu Nasar lah makan pulo sudah makan naik ke oto pesisi naik ke sadonyo oto barangke dan nanyolai nambarang ke oto nyolai menuju karana tanah Minang di jalan oto letak dietong kabat cancang gak tigo cancang batingke tanggal lah tigo tingke batingke pasa bukit tinggi yari satu rami diate kalau dirantang namu panjang oh biar dipunta naknyo pendek supaya curito lake tinggi isi curito naknyo jale tue Hola malam do baganti siang dusun nindak kadibaco maalun oto di jangalan kadi solok sajo kadi sabui Jambi Jaya baranti di kantor Pak Bupati Solo waduh urusan coba Bupati Solo cuy itu bana dan nanyo lain hari badak rok mulanyo abiju kita tinggalkan motor Jambi Jaya tolie motor cak macan barangke darinya Solo menuju Sitinjau lah awi di ketinggal daerah Solo leti boyo to di silayo matona nindak namu lalu rosna pabilo kabasu koto mendaki masu itu
Mandaki di Kota Baru la tampak tarana pasa cupak jo jantung hati bakal leru hilang di mata lupa indah ketinggal daerah cupak oto masuk ke pasar talang anu yati tumpak batu umpak bedo batenggang lah sama seorang ketinggal daerah talang nalati boto di gugu rumi bana batenggang seorang mangaluju oleh sambil duduk dan oto menuju si tinjau lawi Tinggi buki Siti Tinjau Lawi tampak tarana kota Padang Abi daging tulang barawi kampung Pabilo kata jalang dia namun noto kata riyu bacancang gak tigo cancang batingke tengah tigo tingke batingke pasa Padang panjang kalau dirantang namu panjang biar dipunta naknyo pendek tacengga oto di kota Padang manonan turun ju manonan naik ju sudah itu oto cap macan menuju ke Padang panjang oto Batam Batari ju dindak dirantang panjang bana nan di jalan indak dietong lau dietong jauh juga kita dan bilang otot cap macan lah model lambe tengah jalan okain cawu do panjang ran samilan lapuk tarampai yo ditarali lah model lambe tengah jalan masuk di Padang panjang kini nama ngelo oto kaloket gas kontak gigi diopor rem dipijak oto tagak kontak dibunuh mesin mati babana bunyi rem oto Aba itu bana bunyi rem tando masuk di Padang panjang onde di turun pesisir kasadonyo yo barang lah sudah kadibongkar ruponyo buyuang Abu Bakar bakato kabake sopir dah akan mola tolong antakan ambo kabatipu hasana muda mantakan kabatipu ambo bayi ongkos seorang orang dari Jambi lada sopirei kota panasinan sopiroto kalau seorang orang dari Jambi memang kan kadang mola kini hendak berpikir sopir tadi hanya steroto babalik sitok tinggal tak padoli kontrole tinggal tak nyacuan coy itu bana masuk itu tinggal daerah Padang panjang lari kosong oto masuk itu menuju Karangan Rambati yang sadang dirimbo pagi yang hari odek lamoyo lambe tengah jalan masuk di batipuannya lah itu
di laman rumah Rosna oto barantinyo maalun oto belok jauh babuni di laman rumah buni kalasoni boba ibu Takajui la Rosna mula te rumah buni suaroto mula belok jauh buni kalason lapan naranggiti kota kajui Rosna te rumah kironyo diliek kailaman oto bamere sicak macan dilie urang turun oto ditengok bana jale-jale kironyo iyo udah bubakar dari rangan tau menjinjang kopor masuk itu Hasan nangati upi si Rosna anyo turui cando kailaman sinan bakato upi Rosna onde udah mola kironyo mulai pulang udah dari rantau madai keceiro sudah hendak pulang ledai lialah badan iros lah kurui menunggu udah madai kironyo udah lai pulang juo madai alai takana juo iros di udah madai anyorese kopor di Rosna masuk itu marilah naik dah biar udah mau ambil kopor nanggadang ko biar udah balik kopor ke si macu itu katonyokin oh indah dirantang panjang bana lah sanang di dalam hati urang basuwo jo lakinyo tumpak de Rosni ate rumah sadang malalok kan anak molanan di dalam iyo jo upi ona ayah nak kete iswarti sayang pado ibu lenak sadang malalok kan anak tadanga oto baranti di halaman rumah buni oto nan orang belok jauh tadanga kalason naranggiti bakato kada bake anak onde nak kanduang wati sayang mandelena buni adoto baranti di halaman na buni suaroto gadang na mungkin kok lah iya siwati nyo nam pulang mana kok lepang ayah dari rantau na kabatamuna wati jo ayah mana kabasu wati jo bapa na dari kanduangan 3 bulan na ayah barangke pekaran tau na ini kok pulang ayah kau kabasu lena ayah dek kaulana didukuang anak kabarando didukuang anak kabarando itu bana nyolai indah dirantang panjang bana satunya tibo di barando amalie cando kailaman anak dipangku ditangisi onde nak kanduang sayang ibu lena onde nak kanduang sayang mandelena indah ayah wati donam pulang na pak tuo wati nyo nam pulang mana
dulu ayah pai samo pak tuo mana kini pak tuo pulang seorang mana kabaan nasib na ayah wati mana kabaan nasib ayah kau mana anta mati ayah dirantau antai duit mana do lupa isa mau pak tuo nak kini pak tuo pulang seorang kamalang nasib yo na anhai ibu na kamalang le nasib anak mande le naiba itu bana dan mola masuk itu dibawa balik anak ke dalam dibawa ke dalam kamar tiba di kamar masuk itu dirau anak joy mato onde nak kandung yona sayang ibu lena kok iko nasib anak kandung nak kamar saya tinggal jo ibu na sedang urang lai bapak na lendak sanang urang yona kunun kok tinggal jonde kandung kata bayabai lena nasib wati mana iko barunya mana gadang pandan sularoh banyak nanta gantuang iko barunya gadang badan sensaro banyak nambah tanggung kok lai tuan hidup jua matuan lapatui kabar tuan kirim lapatui barito nang kadape matuan ampiang para nang jo pungasan nang katigo jo ayaji jajak tampak baun mangasan tubuh kamano ka dicari la tuane kok lai tuan ni duit juo lapatui bakirim pulang tapi kok tuan sudah mati anak orang dari palangai ke pasar juo pagi hari di mano yo aruh ka bajuntai liek lana tuan kini la tuan liek labaan nasib anak yo malang dia anak kandung matuan dangakan bana anak kandung sejak kandungan 3 bulan ayah barangke pikaran tau sampai kini ndak babalik kok sampang ayah kau mati kamarasai ndak jo ayah mana hati nande bilang candonyo kini aye mato badare-dare anak di cubo dilalokkan nan urang bagalak-galak di barando urang pulang lakinyo dari rantau tapi awak manangi jo nak kandung iyo di kamar masuk itu indak tabang ado dari kandung mamang badan indak tabado mamang badan nak kandung wati sayang ibu kok nasi olah masak
nangka disambabana nanta ado ibu kapasayo nak babala anjonde nae kapasa badan babalanjo lalu lana kanduang ibu nae dek pandai malalo kana anak takalo wati maso itu diambil jo bantaguliang urang bagalak-galak nandi barando Rosni kadapu pai turun tarui kapasa lenyo narami bajalan cendosi Rosni le semua sorang indak tabado mamangati kapalupu di gara alam di pancuang kalam dian tak akan dirasui indak di tanah alam baru ya labu mile nyopi akan nambah itu banatuk indak talolai nambah mana lole pinggang karang indak takawole kaolai yang ngok di badan lesoka hilang ba itu banatu kini letari ke pasale nyonarami lamo lambe letengah jalan letibo di pasar masuk itu langsung masuk ke dalam pasar di Bali ledojo garam 100 candu bikantang mai oh di Bali cando ubi kantang di Bali sayu lalidi di Bali cando badakar yang itu nandape nyona padoawana kok le pulang ayah dari rantau ka di Bali lau gak gadang ka dituka salerwana tapi ayah jauh di rantau na cuiko nasib para sayan oh sadanglah sudah kamanuka tagak-tagak Rosni di tepi jalan yo di pasar masuk itu Honan sadang tagak di tapi labuh malang tak dapik ka ditulak muju tak dapik ka diraih anta malang anta nyumuju la babu nikah la sonoto oti bola oto nan sabua motor bamere Jambi Jaya ba itu bana dan mola anyolai onan den bilang upi si Rosni mali ka oto Jambi Jaya nanta siro darah di dado gumanter tulang pasandian oh dicali lah orang ate oto nan duduk paliang di belakang oh raso junjuangan ate oto raso ayah siwati oh ate oto lah bagian tapi kepalo yo lah gak bakubang kena abu masuk itu mah tapi hati ndak boleh kini ndak bisa loka dikit cua tumpak tamanuang upi Rosni onan dem bilang oto Jambi Jaya talampau pasar sakete bakato buyuang Abu Nasar di sikoci da sopire